Basa 3.8 doses ya akatemera amenewo, ndalama zimene zikufunika, zimene anduna za umoyo apereka komanso a Minister of Finance ku Parliament pathu, kufunika 88 billion kwacha kuti iperekedwe kuti ikagule makatemera kuti anthu 11 million onse atani, abayisidwe, kuphatizapo ndi a COVAX, chifukwa sitikudziwa kuti pabweranso wina amene mwina angatithandiza. Ngati atabwere, mwina ndi mwayi. Ife tikufuna kuti ngati ma CSO, munthu akapita ku chipatala aziyita kukana yekha katemera ameneyo, koma osati akapita ku chipatala katemera osampeza. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Amref Health Africa, Madaliso Tolani, anati boma lilimbikitse ubale wabwino pakati pa mabungwe ndi anthu ena ambiri polimbana ndi matenda awa. Atolani anati ngati mabungwe amene saboma akuyesesa kuchita mbali yawo polimbana ndi matenda awa. Aliyense mudziko lino la Malawi akhale ndi apange choice yo kupeza vaccine amene popanda china chonse chopinja. Ndiye ngati CSOs tinakumana kukambirana ndi kulimbikitsana kuti kodi tingagwirepo bwanji kuti tithandizire komanso kuonesesa zoti boma lathu lakwaniritsa zimene limene alikwaniritse kuti vaccine afikire pena paliponse, anthu athe kumpeza komanso kuti tichepese nthenda imeneyi ya COVID. Tsiku limeneli alikumbukira pamutu wakuti aliyense atengepo gawo populumutsa miyoyo. Pofika tsiku la March 9 2021, dziko la Malawi linali ndi anthu 1070 amene amwalira ndi nthendayi, komanso anthu 32,469 ndi amene apezeka ndi matendawa. Bungwe la United Nations Population Fund, UNFPA, lati ndi lodzipereka kuthandiza boma potukula ntchito za umoyo. Bungweli lanena izi Lachisanu pamene limapereka thandizo la zipangizo zosiyanasiyana ku chipatala cha Queen Elizabeth Central mu mzinda wa Blantyre. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu mu nthambi yoona ufulu wa uchembere wabwino ku bungwe la UNFPA, a Juliana Lunguzi, ati ndikofunika kuthandiza kugwira ntchito za umoyo ndi zipangizo zokwanira kuti azitha kugwira ntchito zawo moyenera. Nthawi imeneyi yoti kuli COVID, azimayi adakatengabe mimba. Nde ife tikunena kuti okay, munthu asatenge mimba chifukwa wasowa njira zolera. So ngati UNFPA, chifukwa timaonetsetsa kuti tikupititsa patsogolo nkhani ya uchembere wabwino, tikufuna tionetsetse kuti anthu akupititsa patsogolo nkhani yolera. Pamwambapo tiuzindikira kuti enabe akutenga pathupi. Ndiye ngati kuchipatala kuno, anthu amene akuwasamalirawa, tinanena kuti kodi tingathandize kuti tiateteze bwanji, chifukwa sitifuna dzino kuti ine sindinagwire patient ndi wa COVID, sindinasamalire. Mkulu wa anamwino ku nthambi yoona amayi oyembekezera pa chipatalachi, a Edith Tewesa, ayamikira bungwe la UNFPA kamba kathandizoli ndipo ati lilimbikitsa kugwira ntchito za umoyo pa ntchito yawo. Pakadali pano tikukhala ndi vuto lilo la kupezeka kwa zipangizo zimenezi chifukwa chonena kuti ntchito iyi ndi yayikulu. Boma limayesetsa kutipezera zinthu ngati zimenezizi, maglavu, mamaski, zovala pamwamba pa zovala pathu, komano zinthu zipena zimapezeka kuti ndi zochepa. Pakadali pano, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona amayi apakati, Dr Victoria Pope, ati thandizoli labwera mu nthawi yake. Ntchito pa chipatala pano ndiyoti ikuyenda bwino, mapatient athu timatha kuwathandiza. Komabe pa moyo wathu wa siku ndi siku ogwira ntchito timakumana ndi ma challenges osiyana, ma challenges ena okhuzana mapatient, kuti kusowa ma resources owathandizira mapatient athu, komanso ma resources otithandizira ife kugwira ntchito. So ngati donation imene itithandiza makamaka mbali ya ma challenges ngati amenewo. Bungwe la UNFPA lachita izi ndi thandizo lochokera ku Secretary General's Fund on Multi-Partnership Trust Fund, MPTF. Wina mwa katundu yemwe waperekedwa ndi monga ma glove, zovala pogwirira ntchito zija amati scrub suits, ma face mask, ma gumboots, sopo komanso sanitizer. Pali chiyembekezo chakuti ntchito za umoyo zokhudza uchembere wabwino kwa achinyamata maboma a Mangochi, Salima ndi Dedza ziyamba kuyenda bwino pamene maboma awa alandira thandizo la galimoto zimene zizigwira ntchito ngati zipatala zoyendayenda. Thandizoli lachokera ku bungwe la United Nations Population Fund, UNFPA, ndi thandizo la ndalama zokwana $450,000, zomwe ndi pafupifupi 360 million kwacha, pansi pa ndondomeko imene akuyitcha Joint Program on Girls Education, JPGE mchingerezi. Ndondomekoyi idayamba mchaka cha 2014 ndipo akhala akuyiyendetsa ndi mabungwe a United Nations Children's Fund, UNICEF, ndi World Food Program, WFP. Nduna ya zaumoyo, a Khumbize Kandodo Chiponda, inali mlendo wolemekezeka pa mwambo wopereka galimotozi mu mzinda wa Lilongwe ndipo anayankhula ndi MacDonald Tom. Thandizo limene litu talilandira ndi manja awiri. Apapa tere kwathu timati ndi tatitema mphini kumsana amene atipatsa izi zili ngati zipatala zoyendayenda, chifukwa mkatimo muli zinthu zonse zofunikira ngati chipatala, kusonyeza kuti akafika pamalo ndithu ndiyoti pafika chipatala, mukhala dokotala, mukhala nesi, komanso mukhala khansala amene aziyankhula ndi ana athu. Makamaka programu imeneyi tupanga target achinyamata ndi achitsikana. Nduna ya zaumoyo a Khumbize Kandodo Chiponda. Mulipoti lathu lapadera, Thomas Kachere akubweretsa poyera mavuto amene amayi akukumana nawo pofuna madzi okumwa abwino m'boma la Chikwawa. Malo mogona mnyumba zawo, amayi a m'midzi ingapo ku constituency ya Chikwawa North akumagona ku mjigo kusaka madzi. Nditapita kumalowo ndinapeza kuti amayiwa amakhala ku mjigoko kwa maola ochuluka. Ndinapeza mayi Elita Fraction ndi amzawo ena omwe anali atakhalako kwa maola 5, ndipo anati amatha kudikira mpaka usiku kapena kugona komweko. Kunokotu nkhani ya madzi ndiyo kuti tikafuna kujiga madzi ndiye kuti mabwera usiku mapasti 12, ndiye kuti cham'mafiriko loko abwera adzatitsegulire, ndiye kuti kujiga ndi dishi imodzi, ndiye kuti timafika mpaka mamawa, mwina tikudikiranso kuti tijige dishi ina, mwina sosajiga nkupita ku nyumba. Ndiye kawirikawiri madzi timakatunga kuchitsime kumenenso kuli kosasamalirika bwino. Alex Luciano akuti nthawi zina anthu ena amatha kuwachitira chipongwe pa ulendo opita ku mjigowu. Madzi timavutika chifukwa chake timabwera kaya mmateni koloko a usiku nkubwera ku mjigo, upezeka mjigo uja timachoka mwina mma 12 kokolo madzi mwina usadatunge kukadikiriranso, upezeka china chilichonse sudachite pakhomo. Kaya kupempha madzi umapezeka kuti mwana akudwala kusowa madzi. Panopo mwina mkati mwa usiku kuti mmene mukundionera mkono wanga mumavulala mwina kuthamanga anthu akuti genda madzi atavuta mmene kwadzadzira mukunjigo. Kupezeka tikupita mbali zina mwina kumtsinje madzi osalongosoka tikutunga kuti tikamwe, mwina mabanja kumene akutha chifukwa chosowa chani, chosowa madzi. Koma ngati Thomas Didimu ndinafunitsitsa kuti ndikaone ndi maso ngati nzoonadi kuti amayi amakagona ku mjigo. Ndinapita ndipo nditafika ndinadikira kuti kunja kude mpaka usiku. Koma poona kuti ndingambe kuchitidwa chipongwe mwinanso poganiziridwa kuti ndinopopa magazi, ndinapita kumalowo ndi anthu ena amudziwo. Chodabwitsa ndinapeza amayi atayala ndi kugona pansi, zidebe zawo zili pamzere. Iwo anati moyo ukuwawa ndipo nthawi zina amatunga madzi akumwa mu mtsinje. Kulula madzi timati tikawuluka monga ife nkhalamba tikauti kalimalima nkubwera panopo kuti tidikirire madzi sitiyapeza, tikatero nkubwerera kwagona. Mama ake sokubwera sapeza nde mwina kuti umaganyo kukautingira kumtsinje kunkuda kupatsa ndalama. Ndikuti kumtsinje kwamakatunga mumtsinje mwenemwene? Mtsinje mwenemwene palibenso chitsime cholongosoka kuti madzi okumwa. Amayi ena amaperekezedwa ndi amuna awo poopa kufwambidwa. Ndizonadi kuti tikubwera ku mjigo ndi madamo. Munthawi zonse amabwera okha ngati amatengana mgulu la azimayi, koma titamva zoti ku mjigo kwavuta kwambiri, ndiye ndinapemphedwa kuti tiyeni mundiperekeze kuti mwina mwake mamuna ndi mamuna. Ndiye ndinalolerabe unawa kuti chabwino poti matero ndinatenga chisenga, ndinatsogola ndithu tochiyanga m'manja kuwaperekeza malinganso ndi mavuto amene tikumana nawo kwathu kuno. Anthu ochokera m'midzi yokwana 5 akumadalira mjigo umodzi. Abambo ena akuti izi zikuwasokonezera manja awo. Vuto lila tikudza koposa chifukwa choti m'manyumbamo timakhala tokha pamene azimayi ali kumadzi, kotero kuti akapita ma 11 kapena ma 12 kubwera kwake kumakhala mamawa dzuwa litakwera mwina ma 9, ndiyeno amene afika cha ma 3 4 ndikuti kubwera kwake kumakhala kumadzulo, kotero kuti mudzi ndi waukulu kwambiri. Ambiri ayiwo amakamwawo ku mtsinje amene ali madzi osatetezeka, ndipo madzi amenewo kotero kuti akadakhala kuti munafika nthawi yabwino mukadakawaona nkuona amene amayipira. Phungu wa dera la Chikwawa North Owen Chomanika Akuti nkhani ya madzi ku Chikwawa North imeneyi yativutadi, ndipo tikuvomera. Ndondomeko zimene tinazo nzonena kuti water fund imene imakhala ku council ija ndiyocheperapo, moti tikulowaso ngakhale ku thumba ya CDF kuti tidzithanso kupangira za madzi. Ndipo kwa panopa madzi amene tikufuna kuti tidzipanga, tikupanga madzi oti azituluka m'mapaipi pomagwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ndi kupanga mapampu kuti mwina afikire madera ambiri ndi anthu ambiri. Tikunena pano tayika pampu pa Mfera Health Center ya mphamvu kwambiri ndi cholinga choti ithe kutipopera madzi nkuperekanso kumamidzi. Ku Ndulansanje kumene kuso madzi amavuta kwambiri, ndiye ndi kumapiri, zovuta, ambiri akumathawako kuti akatikumbire mijigo. Zotsatira zake kumene kuso tapanga dongosolo kuti chaka chomwe chino tiyikaso madzi am'mapaipi ku midzi yonse yozungulira ku Ndulansanje. Vuto imeneyi ndi yayikulu kwambiri, koma tikuyesetsa ndi mabungwe enanso atithandizapo. Ngati kwa TM Lilima tapasidwapo mijigo yopitirira 14 yomwe tayidzala m'midzi yambiri mwa magulupu angapo. So tikuyesetsa ndipo tikukamba ndi amabungwe komanso kuboma kuti tikuyesetsa kuti tipeze ndondomeko ndi njira zabwino kuti madzi athe kufikira anthu onse, chifukwa azimayi athu akuvutika kumayenda mitunda italiitali kukatunga madzi, komanso akumatenga nthawi yayitali ali ku madzi anthu, chifukwa kuti ngati uli mjigo mpeza kuti ndi umodzi, anthu aunjikana pa mjigo paja. Omenyera ufulu wa umoyo wabwino wa anthu amaziko Matemba ati kuwamana anthu madzi akumwa abwino ndi kuwaphwanyira ufulu wawo okhala ndi umoyo wabwino. Ndondomeko ya chitukuko ya namba 6 ya bungwe la United Nations imapempha mayiko kuti azionetsetsa kuti anthu ali ndi madzi akumwa abwino. Anthuwa amavota, kupereka misonkho ndipo amayembekezera kulandira zitukuko, chifukwa pakadali pano ali pa chiopsezo cha matenda monga kolera. Kodi si amati madzi ndi moyo? Thomas Kachere kutipatsira ripoti limenelo lapadera. Tipitiriza kupatsirani nkhani izi posachedwapa.